Wake up at easy hour. Say hello to calm. Right away from hustle, peace for company. Walk with the breeze, partner with the beach. Easy is your fashion. Easy do. Pezie we, puotei kezha puo ma kere hauha se la vor di uko tsokeshü, Ura Academy pederüchü va 55 thie Cacü za 28 puotei keba die thushü derei uko programko kropuo ta keyie za phiketa geinu uko tiezü kehou meno za thate. Nieko pete bu rei hieko kejo vashü nuya. Tiezü kehou therie hanu, puotei kezha hanu, nieko u krütamiako, u pastormia, u kepethamia, chau thetse nu, rüna krüchü, u kehou krüchü di vor keba peteko, nieko pezie we. Uko tsidi mezhü, uko kehouchie nu votatuo. A kehou seshütuo mu, tiezü uko sokhrie chüshüketuoko liro, Tenyimia People's Union, Tenyimia People's Organization. Mu puotei hanu ha uko kepethau PV John, Vice President bu die pukecü, süsü chüshütuo. Uko President Temikha unie vor ba, uko kroko rei kepezie süsü pushüya. Baza liro, uko nu Sahu Peseyie mu Mendongulie unie bu uko tsali nu uko chathashütuo tiezü kehou nu. Süsie uko Reverend Savito bu ABCC President kecha chüshü, uko kepethapfü Atsü Sekhose bu vevo rei die pushütuo, süsie tsali chüpie uko va peleshüketuo kro liro, Kiekelie kro. Siro uko kepethau Reverend Krotso Mero, puo Ura Academy chatha nu uko krü chükeba puo, puo bu ketarhokecü tei puo selietuo. Süsie kenei tsali puo, Peter Sono, puo bu puotei puo sekecü chütuo. Süsie uko tiezü kerükrü tsali thepfü kro kinu tsali puo rünyülietuo. Hakoha liro Ura Academy va pele seshüyakezha kro puote. Hakemhie di uko kehou ker di thela nu uko pastor Kriezosetuo Kire puo bu kecha chükeshü chütuo thekha kecha nu. Ura Academy uko zho ki chüyakezha mhie di, uko president bu Ura Academy-u petushü, sidi uko kehou sede voketa chütuo. President, n pezie. Siro uko tsidi tsali a rhalieketa sie, uko Ura Academy tsali dakhu 21 keze di kelituo mu, uko tsali krütanie bu puoteiu selietuo. Tsali khu 21 ngulie ro, uko pete sie thalie di keliepie Kepenuopfü rüsuolietuo we. A tsali puo kelie nyüte, a rhalieketa sie, a Niepuu tse puo kelie nyü, a rhalieketa sie. A puo za tse situote, a rülieketa sie, a kelakelieu tse situote. A Niepuu medo ze zotuo, a rülieketa sie, puo a nei pete chüshü zo, a rülieketa sie. A rülieketa sie, a rülieketa sie, a puo za tse situote, a rülieketa sie, a kelakelieu tse situote. A zha bu kevi puo tuote, a rülieketa sie, dudo pete pecüwate, a rülieketa sie. A rülieketa sie, a rülieketa sie, a puo za tse situote, a rülieketa sie, a kelakelieu tse situote. Uko Reverend Savito Nagi, ABCC President bu sier di ketho die phrüshü, uko la theja chakeshü chütuo. Jisu Khrista za nu kenei se di vorkeba pete kelushüya. Therukepfü Ura Academy President Dr. Shürhozelie, puo Vice President, uko kehoukeseu, Daso Paphino, siro vorkeba kepethamiako, u krünuoko, mu ciezü kehou do di lerkeba pete kenei se di pesishüya, siro puotei kevi kezhau khapie a ketsü la program kechüko rei mu vorkeba pete pezie we. A tsie sidi ketholeshü puo phrüshütuo, mu uko sidi kecha chülie di sede batuo we. Johan Dieliekeviu chapter 1 nu, verse 1 nunu vo di 18 ketso. Kekreilamonyü hauha kerhei dieu, mu uko die hauha kezhathou, hau geinu mha pete chü ba mu chülieya. Mu süla vor di hau phrüshünyü thate. Sitse-u dieu tuo, mu dieu Ukepenuopfü ze tuo, mu dieu Ukepenuopfü zo. Puoe sitse-u Ukepenuopfü ze tuo, puo geinu mha pete chülie, mu chükelieko puorei puo sa mo di chü mo. Puo gei kerheiro tuo, kerheiro süu themia pete kezieu zo. Kezieu kezei va pezie tuoya, mu kezieu süu sulieya mo. Ukepenuopfü mia puo ketseshü, puo zae Johan, puo kezieu zapu chütuo vor, puo geinu mia pete bu pelelieketuo la. Puoe kezieu mo, derei puo kezieu zapu chütuo kevor zo. Kezie ketho süu mia pete va pezietuo kijü nu vor. Puo kijü nu tuo, mu puo geinu kijü chülieu rei kijüu puo silie mo. Puo thuo puo vieko ki vor, derei puo themiako puo zelie mo. Sirei puo zekelie khe, puo za nunu pelekelieko, puo süko bu Kepenuopfü nuonuo chütaketuo kekuo khashü bate. Sükoe chüzie nunu morei themia medo nunu monyü Ukepenuopfü nunu penuokelie zo. Siro dieu chü phou mevi vor, hie donu lhou, mu hie puo zayieu, ngukemezhie mu ketho bu sükepfü, puo nuopfüliu Jisu Khrista zokecü zayieu ngu. Johan puo zapu chü siakhue di sie, mia puo a se vorzhü, derei puo a ki zhako, a puo penuokelie mhodzü puo tuota zokecü la, idi a puo dze kepu sü hau zo, idi Jisu dze pushü. Puo chüpfüketuo geinu we ngukemezhie, sierei ngukemezhie ngu phrelie. Mosa geinu thezho khashü, derei ngukemezhie mu ketho we Jisu Khrista geinu zo. Miapuorei mhakipuorei Ukepenuopfü ngu mo, sü Ukepenuopfü nuopfüliu, puo puo ze tuo, puo thuo, puo puou pie mia bu puo sikelie chükeshüu zo, süsü dieu, mu sietsenu ketuo, mu süha uko rei, uko die hau geinu, uko keze puo chülie ba, mha pete chülie ba, mu sütuoi di die haue kezhatho, süla uko die hauha, Ukepenuopfü pie uko tsüshü sietsenu, mu uko krüta chü di teicie 55 uko ze di, kehou vorkelie hauha u ngo tho ro, Niepuu bu japie se pete tsüshülie, vorketuo teiko nu rei Niepuu bu japie uko tsüshü sidi kehou hau bu, Khrista kehou puo kemhie di, vi meme, zie meme vokelie chülie morosuo. A kecha chüshütuo. Rhei si tuokezha kekhrietho puo Jihova, tei mu kijü chükeshüu, mha pete n geinu pelhoukeshüu mu seketuo, mu süsü dieu zo, mu die süsü Jisu Khrista bu nu vor di kijü nu mha pete pupie se di hieko kelakeshüu, Jisu geinu hieko sidi kethou silie, chau silie, kerheirou silie, mu die hau geinu mha pete chüliekezha la, no sietsenunu hieko die hauha Tenyidie hau rei chüpie hieko tsüshü, mu sütuoi di hauha se di hieko kepfhe silie, hauha se di mha pete chü di hieko lhou vorkezhü, thie hieko bu teicie 55 kehou hauha rei, kehou vor tsokelie hau la rei, Niepuu n za tsheya n pezieya, hie krütamiako, hie krünuoko, voketako rei mu cie kebako rei, thehie chüse di Tenyidie hauha pie ze di, Tenyimiako bu keze puo chü, i keze lhou di, mha pete chüketuo la, Niepuu die hau pie hieko tsüshüte. Hieko die hauha pekru se vor morokesuo la, kehou la mu kehou la, kerüchü la mu kerüchü la, thu la mu thu la, mu mhako chükezhü kemhie di, no hieko cross japie hieko tsüshü di, hieko bu vi meme vokelie chülie, mu siro ciezü teizie zha nu rei, hieko Tenyidie seminar hauha, kehou hauha, va 55, tsie kehou hauha sedekelie nu bu thela ketso, no hanu program nu u za khapie kebako pete rei cross japie chüshü di sü bu nu rei n zhapu chü pevi se chülie, mu siro sodu kenouneko rei kehou voketuo peteko nu rei no cross di thie kerüchükelie kemhie sodu rei kenoune rei kerüchü pevolie mu kerüchü pevi se volie, mhasilie sidi hieko bu die hau se di mha kehoupuorei chü pevi voliekelie n zhapu chü vokelie chüliecie. Ro tsie hieko idi thie kehou chie chüpie keba pete nu, n bu peteko cross mu therie nu vo thela ketso hieko ze baliecie di, hieko rhalieketa Jisu Khrista za nu kekhro mu theja chashüwe. Amen. Ura Academy uko kehou liro leshüda kesako puo se par di mechü khruohikeshü chülieya. Sikecü la uko kepethapfü Vevoride puketa mhodzü uko mhaca kenie chü nyü tha. Therieu ro Kethosile Zhale, puoe leshü thuyakezhamia puo, mu tsiezhü puo leshüda puo, themia khunuo mevitayakezha dze puo hauha research puo chükewa themia puo mu puo leshüda hauha thiedzü uko president bu release shüshütuo. Mu puo release shüshü ro kethu bu nu puo dze puo nunyü huoyo puo leshüda kemeyie huorei pu dorei puotei selie vi ketho no khorlietuo mo. Puo khor kezhü teiki puo unie hau chü liro uko u krünuo tsali keweko puo si morosuo ba sikecü la uko kepethau Kikrovi Sakhrie puo bu u krü tsali puo bu se di puo tsali puo chüshütuo mu, puo bu bu chü rei puo bu pukeshü chütuo ho. Mu uko kepethau Kikrovi ro Tenyimia rüzhü melo puo leshüda part 1, 2, 3, 4 sidi u Tenyimia rüzhü dze puo thukewa themia puo. Puorei vorko donu ba süla unie bu kese sü chütuo. U themia khunuo mevitayakezhü leshüdau uko president bu phrepie se ketsükeshü chütuo. Themia khunuo mevitayakecü dze hauha sishü mu thusie ru puorei ra re se di pelie thulie mo. Derei u khriesa ki kepethau Peteneilhou Süya ze di curu hu tsü. A mesi pie khunuo puo peshü ru, tekhu mevi sü puo peta sita. Phi haki mission compound nu mia puo, semia puo peso shie. Khise puo kimia sier di kicho tha. Sitsü khise nie thu mhodzü ki, puo bu common room nu zhüzhü sü, aya, sita shie. Kita, a so kita, siru. Mia puo mesi pie a pete, si. Themiaue, thenu hapfü, mha puorei mo le, kidi sita mo sü, a ki tha. N thuo vor di a meho si, sita shie. Vo puo meho siru, puo sotsü nunu puo bu ka gei pata guliu. Mia puo a puo silie vi, a puo ze die na chütuo, sita shie. Die sü se kepu vorkecü ki u nhicu za ki zo tsüsü michie phi. Derei mhatho hauha a kemvü chüpie a bu themia khunuo mevikecü hauha thunyü bate. Sidi 2000 cie nu sede di 2005 ketso, uko teibu ki Nagaland nu thechü luki haki vo di themia khunuo meviyakecü süsü puo dze ketso di thu. Mia pengou khunuo mevi tuo ba tsü ze kese. Tepfi, tenya, meseru, tinhü, tekhu, isicü. Mia pengoue khunuo mevi tuo ba tsü sicü ze kese di uko ze kerüchü siecü ki, a bu n dze thulie vi mbe a, thuliecie, thulie, sile. Mu süla a uko dze ketso di, kikemhie di khunuo mevi parte shi, sitsüe a bu pu hie nu te. Kikemhie tuo di khunuo mevi parte shi tsüyoe, no süyoa pu hiecie, site. Derei khunuo mevi par tsü. Kikemhie di lhou sier shi, puo kekro hi kikemhie shi, kirapuo lhouya shi, dipuo tsüya shi, kira zhüya shi. Krotho kediu mhie, mezhie kikemhie di ze kese, tsopfü kikemhie di ze kese kecü hakoha ketso. Derei a mecha nu volie moketa kro puo liro, die se nunu, u themia kemo, u die nunu kemo, die se nunu keyie di a bu thura tsü a mha huo nu a mecha nu volie mo. Derei hayo ha thunyü tsü a le bide mu süla a thutuo shie. A kimia, no khunuo mevi tuota zü ze nu thulieta zo di site, derei sü ketsoe chülie lota meciete di sü thue. Hauha se par tiakecü ki, a kekhro hi pfhü shie. Sitsü ngulie mo zo vor di, u kekhriepfü Pantry Publisher sekebapfü Rita Krocha. Puo leshüda kekreikecü teicie kepra chüshü zo, n ze sie cie thie nu zorei puo krie puo zie za thuse parashüte. Mu puo a khruohi di hau chüshülie vi kecü kepu vokecü ki, a khruohi monyü a krü chü di puo themha pete keseshücü la a puo pezie rükrü. Themia a cha keseshücüko pezie rükrü. Cisü Ura Academy mha hauha kesekeshü kepethau rei pezie. Ura Academy kesemiako a cha kesekeshüko la uko peteko pezie we. Leshüda hayo ha a rei a rhie chü di pfhü di thedzeu thu zo. Huomia mecha nu volie mo di a ma kishi. Derei hayo ha phrüshü ro kikemhie di themia khumevi, tekhumevita, nhachümevita ishi ha tsü silietuo. Mu hayo ha hanu puo cover gei mia rhi khashü mu theza kha ba mu a za kha ba mu a zo a tekhumevi mbe ho. Derei mia rhi puo khashü di si ba mu, nieko phrüshü ro thedzeu nieko neilie zotuo nhie. Uko donu themia khunuo mevi kecü süsü kepu cü tsü mote. Derei a silie cü vor di dieliekeviu vor u tsoketa sie themia khunuo mevi kecü hau ba ze süsü tsa sete. Ciki puo kenie u donu a mo kisi. Nko ki bu haki ha rei tena mevi kecü puo ba zo ho. Mu bu thedze mha hakoha nieko khakeshüko la, nieko hie khruohikeshü peteko pezie we, themia kehoupuorei phrünyü liro, pa hakia uko leshüda kiu nu ba di ngulietuo. Pezie, siro, uko kepethau Kikrovi, puo bu tsie sier di tsali puo chüshü, uko pekekeshü tsütuo. Therhukepfü kehou keseu, kepethau Shürhozelie, Ura President, Ura Academy sekeba mu u ze di kezedo di mhachükeba pete, siro u krünuoko, kepethamiako mu vorkeba pete, nieko peze puotei kevi hau khashütuo. A bu selietuo zo, tsali chü zo mo di a lo kho zo. Pie se nieko pengou zo ba, phichüko pete sako si bate, derei nguko morei kro puorei ba nhie, sünunu khriesarü kro puo ba liro di sünunu nieko pekeshütuo sü, süsü ho. Tsali mo di luo khoshütuo ba u krü, luo u krü pfhüsanuko luo u. Hau luo liro leli nhabo puo se chülieya, mu sü se relie di pie puo ki holie di sünu khuya. A sidi khu vor zü di tsie huoyo mu suota suota zü a chütsi chütsolie njüta zü nu thegei pese chülie di khushütuo zü mu sünu ketho sie kra mo di u krü zho zo derei hadzü leliu mota di hau thezhü nunu thegei se chükeba se khushütuo zü mu rünyü phicie. Hau liro de di khuya, kro puo liro mezhü di khulieya, derei hau liro de. Tsü puo te se mezhü di. Hau liro dzüza, hau liro tepfhüluoe sidi puya, derei thezhü se, thegei se chüzü nu, sü puo rei pra mo television ba, derei hau rei khushü. Kekrei puo khu la shü se. Süzo, nieko pezie. Kepethau n pezie, u krü thiedzü se di, ütsü kevor dzüko dzü se di kezakeshü la. Tsiliro vevo rei die, uko kepethapfü Atsou Sekhose bu se di puotei selietuo, mu süsie u tsali kechü kiekelie kro, nieko bu kesie so di puotei selietuo. Therhukepfü Sokrieko, Tenyimi People's Organization, rhushü morokesuo kehou keseu Eno Daso Paphino, kepethau Shürhozelie, Ura Academy President, mu puo dzieduoko, UABCC President, Reverend Savito Nagi, kephrünuoko, rüpfhünuoko, Tenyidie kepethako, zavipfüko mu theweluoko. Therietho nu kethezie kezhatho se, Ukepenuopfü u chü mu u rheikeshü u tsüyawe, puo kekhrie ngukemezhie nunu, uko tsiezhü ha rei puotei mene chü krukrekecü puo ngulie di, Ura Academy Tenyidie pederüchüva 55 kehoutuo di la vor bakelie, kidepuorei Niepuu pezie shi. Ura Academy mhatho chie kesekeshüko kro, a bu vevo rei die hau pu nu di a peseshükecü la nieko pezie. A rei a mese nu chüshü pei morosuokecü la tso morosuo thaliete we. Nie vorkeba pete rei tsiezhü Tenyidie mu Tenyimia kekhrie la therhu se Ura Academy tsü di mechü kehou hau hanu ha nie nei sie di ler bakelie nie pezie thor, Kepenuopfü za nu, Ura Academy za nu, süro puo dzieduo chü di co-host chükeba Nagaland University nu Tenyidie Department keseko za nu, kenei se nieko kelushü di peteko zelie we. Tsiezhü kehou hau hanu therhu so chü vorkeba Tenyimi People's Organization Sokhrieko kehou hau hanu puotsa kezhathoko we. Nieko teicie kepra kehou hau ha tei nu vor di uko va peleshü, Tenyimia kekhrie, Tenyimia theza pie uko ze kezalieyakezha la, nieko la u nei pekrei ba ho mu nieko peteko rei kenei nu zelie. Die kepu teiu nu nieko u Tenyimia mu u Tenyimia die la mha kevi kekra se vor kezaketuo merü kelho ba we. Kehou hau nu mhatsa kekreikreikecü nu mhatho kekreikreikecü chüshütuo di vorkeba peteko theza puopuo di chie balie lhote derei, kiketsokeshü mhatho kekreikecü pete chükeshü, baza seketuo, tsali krüta chüshüketuo, tsali chüshüketuoko, luoko, hakemhie peteko nieko pezie mu kenei nu nieko rei zelie we. Tsiezhü uko kehou hau hanu theza krei zü puo ba nhie di le, süsü Niepuu liethomia die, Reverend kenie mu Pastor kenie, uko ze kehou mhatho hau ha chütuo vor ba, uko ABCC President Reverend Savito Nagi puo ketholeshü phrüshü mu chashüte, süsie Pastor Khriezosielie Kire, CRC High School area thekha kecha chüshütuo. Mu puo vor ba mbe shi a puo shi mo zü la shi tso mote derei Pastor Peter Sono, CCRC Chetheba, kenei tsali teiu seshükecü nu ba. Kenei se nieko peteko Niepuu themiako zelie we, nieko pezie rei hasie rei Ura Academy la cha vocie. Kehou hau la kemeyiethoko liro, luki haki nu vorkeba Tenyidie kepethako, leshü kephrüko mu rüpfhünuoko. Hakoha, nieko peteko kenei nu nieko zelie, nieko sü Niepuko te, nieko Niepuu thoko te, kecü la nie kevitho se di kehou tei hau hanu kepekro voketuo rei merüya we. Süsie, mia kro puo rükra motayakezha hieko mediako, media friendko, electronic media, print media, mu social media, u kehou hauha mhathoko se mechü pesishütuo kezhü, phesiamia hakoha keneitho se nieko zelie ho. Mu nieko sa moro u ciezü program hauha ki hanu puo thela chütatuo. Derei nieko se kethu keru nu rei mu mhabuko nunu rei peta lashü di themia bu siakecü kitepuorei vi shi, nieko pete pezie ho. Merü kelho chükeba kehou hau thie nu sede di kehou phi zangu zhü Friday zhü tsotuo zhie, sodu mu nunhie tse kephrünuoko mu rüpfhünuoko kepethako se votatuo. U kemerü mu kecha zhü u Tenyimia nhicu phichü thenu thepfu pete bu vor di Tenyidie kehou hauha nu uko ze kepekro di Tenyidie nyinyi nyü kecü la nie pete kiya we. Ura Academy sü Tenyimia pete vie rhe zo. Chüshü morokesuo a za rei ba, n za rei ba, phrekecü la. Kepenuopfü kekhrie nu Ura Academy rüveu teicie 2014 cie, teicie 75 tsiliete, uko sidi thenyi nyiate. Süsie thie uko u die sedepie u ketsü Americamia missionaryko, Tsaha Ketsau Reverend Bert Tenku Tsaha, Sopri Tsaha nuoko, mu u krüko uko zie duo di Tenyidie pethe pelhou se khor shütsüko, süsie thie u dzüriemia kro puo u ze ba di Tenyidie sü ketso se khor kekhotho tha hau nu tsokeshüko, hakoha mu Kepenuopfü pezie ba khe. Uko thie, mu thie u dzüriemia kebako donu mia se a uko za chie molie kenjüte, kepethau Shürhozelie Liezietsu. Teicie 1971, puo tsiedo pushü kemhie di, sedekelie, Ura Academy sedekelie nu president chü vor thie tso. Kepethapfü Bilie Siya, puo kijü uko thie ki chü se keba hau rei khakeshü, uko krütapfü. Reverend Tsolietsa Se, kehou pete nu kecha se di uko sütayakezhau, uko mia se bu rhei kechau chü mu uko tsotuo kevitho kro puo chü sa phi thienyü uko pete uko la cha phre ba khe. Thie Niepuu kekhrie nu u siezemia u nuonuo kemedzü kekra mhakesitho thanu thate. U Nagaland University Tenyidie department nunu BA, MA, doctorate ko chülie di uko teitso chü uko hie chüzhüte. Niepuu bu mhaphruo kezhatho se uko tsü di uko bu dieu cier tesü sakho Tenyimia puakezha kemhie di teithu shücie Niepuu medo nunu. U krünuoko mu u dzüriemiako pesieshü di tupfü pie vor uko tsoshüte. Uko keriemiako se vor u tsokeshü hauha Niepuu medo nunu mha kezha kecha chü la vo thienyü, kijü nu u la mha kemeyietho Niepuu se u phruokeshüu sü, u die haki theja keba mo we. Thela nu va puo sa, vorkeba pete, kelhou sü kenei se mu Ura Academy za nu nie kepezie pushü we, süsie nieko pete pezie, Jihova tshe keviu u ya. Süsie a chairman kehou keseu ki puotei hayo chaliete, ndu kepethapfü Bilie ze di uko kehou hau la kecha chütuo phi, puo kechalietuo phi. Süki puo kecha chüshü di, a puo bu n die yo puo pie, hieko kehou nu rei pesi nu ro chüshü rei vi ho. Süki puo cie 96 bate, derei rükrei pen puo mu leshü puo, kethusi puo chülie di, haidi thushü di, phrüpie nieko pekie nu zü la phrüshüzhie ho. Seyie puo hako baya, kijü, nuolhou themia, sorkari die, Ura Academy pesiekelie, die se kezhau chü, seminar teicie kepra kehou vorzhie, teicie huo voketa ki, hamhie, u Tenyimia cü chiezie zhiera nu thehe picnic chü, süki uko hieko kedashü, Dr. Shürhozelie Liezietsu, kezhawelie peseyie Bilie Siya, mu kekinuotsa kekrei kro puorei sa kedalie. Seminar kehou sedelie. Therietho nu kepethau Rüzhükhrie Sekhose kinu kehou, süsie Bilie Siya leshüki nu kehou, kevükecü teiu nu, misi cie pie kiko pepha phawa. Kepethapfü Bilie leshükiu pu ba. Süla kepethako pu tsü, Ura Academyko kehou ba, derei Bilie ki pa pfüpfü shisü. Ha, süla Ura Academy ki kevi hau chüliete we. Teicie kepra seminar hau, u die Tenyidie tsatie pesielie, mha kemeyie puota zo, Ukepenuopfü theza bu, u themia gei, die gei baliecie, Bilie seya, puo süsü, ndu die hau khashü, a cie phrüshü mu record nu ba morosuokecü la puo dieu pie, uko kehou keseu tsüshütuo, nieko pete pezie. Tsie tsali kechü kro bu siertatuo derei sü mhodzü, puo Ura Academy rüpfhünuoko kenei mhatho puo chüshünyü tha la puotei khapie uko tsüshütuo. Ura Academy sokhrie chükevorko, Tenyimia People's Organization, nieko pezie rei se tha di, Ura Academy rüpfhünuoko ze kese shütuo mo. Süsie Reverend Savito, ABCC President. Reverend Savito, ABCC President. Süsie kiekelie kro, nieko pezie rei va puo se thashüta mo. Nieko tsali chüketa mo zo nieko ze kese shünyü kiekelie kro. Süsie Pastor Sono, uko Pastor Peter Sono. Haki, Peter Sono. Süsie Theprekro, Theprekro nieko rei nieko pezie se thashüta mo. Süsie uko Pastor Kriezo Setuo Kire, Pastor pezie, puo se thashüta mo. Nieko pezie, süsie, sidi uko tsali kiekelie kro bu se rei puotei se shüta. Hello, hello, check, check. Hello, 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 check. Hello, check. Hello, check. Check. Hello, check. Nieko pezie kekelie kro, nieko tsali kezevi tsüko la. Tsie teiu liro uko ketarhokecü teiu bu batatuo mu Reverend Khrotso Mero, puo ro Ura Academy chatha nu uko krü chükeba mia we thomia puo te süla, puotei hau nu puo bu uko tarhokecü chütuo. Therhukepfü, kehoukeseu, Eno Daso Paphino, Ura Academy Vice President chükebau, Doctor Shürhozelie Liezietsu, Ura Academy nu President chükebau. Mu puo ze kejiedu di mhashükebako, sokhriemiako, kepethamiako, zhavipfümiako mu theweliuko. Puotei, haikecü puo nu a bu puotei huo sie di ketarhoshücie di a pelekeshü la, pulie si morei, die huoyo rei pie kezha nyü di sie thaliete. Süla Ura Academy nu merüyie kezha pete pezie mu Kepenuopfü tshe we. Thie khinhie ki, kisa kekrükezhü nu, Literature Committee Board Chairman mu Secretaryko, uko themia kekra vo di, thechü hanunu mha kekra rei kerüchülie, mha kekra rei kepulie. Ukepenuopfüe nu die kevi, die nyi sekecü, puo mare sekecü, Tenyidie kecü hikecü puo pie, u Tenyimia petsokeshü ha ki derei, puo mare shi. Mu dieu ha pie, u sie peti lakeshü, mha puo u remind chü lakeshü, mu kekhro lakeshü, isi le vi nhie. Sikecü tei puo khapie, nko petso keba hau la, u nei mu Kepenuopfü tshe tha. Ketholeshü nu rei, dieu sü, puo kekuo puo ra tsa re thor. Ukepenuopfü dieue nu themia die ki rei reko. Die puo pushü mu, tei mu kijü silieta. Zie parlieta. Die puo pushü mu, sieketuomia zo shierei chü perhei lalieta, ikecü Kepenuopfü die nu ngulie. Mu sümhie di dieu zokecü, themia die ha zo shierei, Ukepenuopfü die, puo kekuo, puo ratsa, süde sütso mo zo shierei, dieue nu, puo ma nei sekecü, dieu geinu, themia ha, u nei balieya, u chü pekuolieya, dieu geinu kezevi balieya, kenourhielieya. Isikecü dieu geinu themia bu mha silie, dieu geinu Kepenuopfü silie, idi dieu ha puo ma re thorkecü nko süsü putso morei puo ma kere süko sü si bate. Mu Ura Academy-e Tenyidie puo ma kere süsü si di keriemiako pushüte derei, Tenyidieu bu chü kehepie MIL, Major Indian Languages nu shükelie, puo tha kerükrie puo nu khoketa hauha, kiderei u nei shi, kiderei puo ma re shi. Mu puoca nu, Tenyidie ha rei puo tha chü kerükrie pie, ketimia tei puo lha pete bu rei, Tenyidie cü puo recognize se tuote shi ikecü süsü puo ma re thorte. Mu nko rübei zo mo, derei kekreimia rei si mu phrü di lhouliekevi sikecü die puote. U zo, MIL nu leliete zo. Derei chü kehie, chü pevi salieketuoe nu, mha kekra chü sa morosuo bakecü a dieca huoyo kezashünyü. Haki rei vikuolieketuoe nu, leshüda, Tenyidie nunu kekra thu se par morosuo ba. Mu süko sü kethumia incentive khapie tsü di u bu thushü rei vi nhie isi ba. Siro, sümho nu, leshüki kekreikecü nu ha, Tenyidie se keba kro puo batuo, derei kemejüko lau la se petsa batalie vi ba. Sirei Tenyimia kecü khe bu, leshüki primary school nu vo di college ketso ha rei introduce shü ro, vi zo tecie, cie sü ketso sü ba mo lo. Derei, nko rei, sorkari rei ki pulie, nko thuo rei, nko zhau mese nu, mhakro puo nu, Tenyidie rei pie, leshüki nu, se laliekevi menuo di, sorkari ki rei pu di, mhachülie vikecü, sikecü kro puo ba nhie, a sikecü kro puo rei le. Mu hau chüketuoe nu, leshüda kezha geinu silie lho. Derei A, B, C, D isikecü kerietho nunu sede rei vi. Siro, hamho nu dieca a ba ki puo, a ba ki puo idi ako, nko phrükeba, hamhie di kerütho nu, die kro puo, thu se par di, kemejüko lau bu phrü sedekelie. Hau rei mha kevi puo zotuo. Mu sümho nu, kepethamia kevi kro puo bu, u nuonuo kephrünuoko pethakeba, video camera mhie chü puo kro puo rei pie rhielie di, pie kezashükecü, Tenyimia tei puo la pete, keza di u bu kitiekinu rei video hakoha phrü di, meho di, Tenyidie si saliekevi cha kro puo rei ba nhie isi ba. Kekrei puo ro, All India Radio nu rei Tenyidie puya. Derei pu petsa thor. Süla Tenyidie hau bu pu pekralieketuo a süsü le. Kekreilamonyü Nagamia nu lhou, kekratsa Tenyidie si zaza bakecü a süsü peleya. Sitse tso morei, mha huoyo si di mia ze kerüchülie vikecü süsü ba zo. Süla MIL nu recognize shüpfü di baketa hauha, seyie kecüko, themia rei tsa, pukecü rei tsa, icü la hakoha peteko pie ketou di All India Radio mu Doordarshanko nu rei part lieketuo rei süsü ketuo puo. Sü justice sü monyü. Uko bu rei pulie morosuo, chance khapie. Themia ketsa lau bu rei die pulie morokesuo u mezhü nyi. Derei pu pekraliekevi we nu, Tenyidie kecü hakoha nu, va kenie se rei puliekevi chalie rei mezhü nhie. Sü pete ze ketou morei vi derei, pete bu si pekra kebau bu rünyü pekraliekeviu chüliro süsü pete la vituo nhie, idi süsü le. Süsie, National Education Policy puo tsiedo kinu, 2020 kinu se parkecü süsü, nko süsü kepu se bate. Hau liro, NEP hau liro, u zuonuo dieu, mother tongue hau pie silie pere morosuo. Compulsory kecü puo ba. Derei süsü, thiedzüe si mo di tsiedoe pukeshü la sede bate. Siliecie. U bu rei, mia bu rei siliecie. Derei, süwe nu, tsiedo kinu sede baluokecü la. Bu di Tenyidieu ze ketou di mha pete chü mhalieketuo pfü mo, puotei lie setuo. Mu hau ro, kitie kinu nu sede di, uthuo u dieu, u zuonie dieu, mother tongue-e nu, süsü, puoe nu responsible zo. Ndunhie kitie kinu puo nu, mia puo kitie, mia puo kinu mere vorcü. U nuonuomia se ba. Mu Nagamese rei chü mo, English rei chüshü kha. Kitie kinu zokecü we mother tongue pu zotuo. No khezamia kecü, no süsü si di, no kheza die putuo. Die kekrei puorei pu lho, u krü no va khawate. U la, haimhie di, kitie kinu zo shierei, uthuo u dieu silie perelieta liro sü, leshüki nu rei, si mha ma volietuo. Sümhie di kedo puo, u krünuo rei, uthuo meseu nu, mhachüshü rei vi nhie. Kehouki nu rei sümhie tuo di, uthuo u dieu nunu, Ukepenuopfü dieu pie kezalie rei süsü rei, puo thushü puo zo, mu dieu rei chü penyi pekrakuolieketuo, chü pevikuolieketuo puorei ba zo. Mu, hakoha lekeshü ki, NEP policy-u ha chücie, chü morosuo bate. Derei, Tenyidieu nu, cie nu, schoolko rübei zo mo nu college nu, university level nu khote. Süla hauha, nko Tenyidie silie di, phrü pekra liro, phrü pevi liro, hanunu graduate, post graduate chükelieko, doctoral study nu rei volie di, u süphrü, chü pevikelieko hakoha, kam rei ngulie vikecü chance rei süsü krakuote. Sümonyü HSLC examko nu zo shierei, Tenyidie rübei moca, derei, Tenyidie mark nu ngu rüzakuolie vi. Alternative English rei seya, u bu seyacie isi mo, derei hakoe nu kepa chü zakuotalie vikecü, menuo di check chüshü liro, sitalie vi se ba. Süla, pass pevilieketuo, mark kholieketuo, toppers nu kholieketuoe nu, Tenyidie se kebako chance krakuo. Siro kiüdi Tenyidie se mo di nko cie haidi rüli bata ga. Süsü Tenyidie se kemoko ngumezhie ba. Süla nko Tenyimia kecü khiewe haue special attention khapie hanu süsa rei vi nhie isi di le. Süsie nu rei pu batuo, mhapuo social concern idi pu salie vi nhie. Khrasarüko cie kam pfü pejükecü themia kekra bate. Zakrie za 15 puo sorkari kam chülie ba mo mo shi isikecü a süsü a thuo lekebau ro isi di le ba. Siro 85% nu, zakrie za 85 nu, kirapuo votuo ga, kijü puo chütuo ga, isi di a thuo a ketsoya. Derei hako, Niepuu lietho rei chülie vi. Hako business rei chülie vi. Mha puo nu mo puo nue mha chülie vi. Süla career guidance khapie uko tsü di uko encourage pie mha puo chü di u va kra chülie moro, puo tou matalie vi se ba. Ndunhie ki, u daily paper puo nu ngucü, ILP hakoha, Inner Line Permitko ha kepa chü se di check shü vota zhükecü süko rei sishü viwe. Mu menuo di hako rei meholie. Mia ketimiatho vo di u khriesarü sünu, u teiu kijü u dukako pebalie di mia, cie mia thelhie nu vi se ba. Rüli rüli di, Mizoram mhie di, hakoha bu rei, u thuo, u ra vota di, local themia, nko themiako bu le business rei pebalie moro, suokecü sikecü tei puo vor nko tso ba. Süla hanu ha, sorkari mhatho rübei mote, derei mechü public hau zo shierei, kesiatha pevishü di, mhako rei puotei ki, u nuonuo bu rei, uthuo, u ba kra chüliekevi mhatho puo nu, voliekevi chau süsü pfhü pezishü ro sü vithota. Süsie rei, Niepuu lietho nu, philie vikecü chance ba phiekecü nieko bu süsü sila nyü. Full time workers rei lievi, full time ministry nu, missionary idi parlie vi. Derei pete nu theology phrü morlie vi. We phrü morosuo, derei pete phrü morlie vi. Derei uthuo, Jisu Khrista liepie u kelakelieu mu di pu, ücü chülie di, Jisu si tuoketamia puoe, puo thuo puo mese nu kirapuo tuo shi, kicüpuo chütuo shi, puoe Ukepenuopfü za pu chü di, u kelhou geinu, mia bu Ukepenuopfü sikelie, süsü chülie vi. Thakie puo, missionary teacher. Noe dieliekeviu pie petsotuo di vor chülie monyü. Derei no Jisu Khrista silieketa la vor thechü puo nu kepetha chücü sünu no Jisu dzeu pie pukeshü la mia bu kelakelie nguliete. Thakie puo. Uramia Lekromia rüna kecü puo. Petse ro kheki keba rüna kecüyo puo. Derei süteiki sü 1935 kehoumia chü motuo. Derei cie chamia puo, kevi cha Rio ükecü puo vor di kepetha chü. Puo Jisu si tuo di vor kepetha chücü, kehouki rei tsücü sü, puo kicie kinu themiako ze kehou di dieliekeviu pie pushü baya. Sisie si. Iru, khunhie puo, Zelhi ikecümia puoe Jisu silieta. Di sü first convert. Thekhrü huoyo sie, Kami rüna, kepenuotho rüna, kehouki rei tsücü sü, vor u kicie kinu mia ze kehou di ba cü sü, mia kenie thenu kedilieta, isi. Mia se teicie puo nu, Ukepenuopfü silieketa sü, kemerete. Mhanu no teicie puo, a teicie puo, thechü puo ra vo di, business chü rei, morei kepetha puo chü rei, morei mha kekrei puo la nu, sorkari lietho puo chü di vor ba liro, sünu sü no n za mese, themia hako mhie di mhasilie vikecü ba zü ha. Mha hako ha leshü phi. Süla mia puoe nu full time tuo, mia puoe nu si morei lievi. Derei professionals, engineer mia lievi, doctor lievi, nurse ko lievi, businessman lievi. Icü no kicü puo chü di n va kra chütuo di baya shi. Sünunu no Ukepenuopfü zhapu chülie vikecü cha süsü ba phi we. Jisu present chüpie metsülie vi we. Mu no rei missionary mhatho sü chülie vi we. Part time zo shierei. Cha kekrei puo ro, Kepenuopfü nu culture kevi pie u Tenyimia tsü. U pfhe u die kevi. Tsali sü sikecü. Nyarübu kekreikecüko pie khupie, mha puo pfhe kevi süko pie. Niepuu zhapu rei chü sakhrie. Hako pie Ukepenuopfü zayie shü baliekecü batuo zo. Mu themia rei impress chüliekecü süsü batuo zo. U culture icü sü u pfhenei rei te, u pfhe u die rei te, u zhorüli rei te, u ki u kruko rei te, u kelhouzho pete te. Hakoha mehokeshü ki, Niepuu la nu mha kevi chütuo cü, culture kevi ha ikecüko se di mhachülie vi ha ikecü a süsü le. 1979. A süki Niepuu lietho, pastoral ministry nu chüza keba tei puo nu, Reverend Dupur mu Reverend Vikenu unie Asia Baptist Fellowship Program puo Hyderabad nu bakecü la, u Chakhesangmia bu kedi, mia 41 ke dojülie di kedi, cultural spotlight puo chücie idi puta shi di sünu sü themiako kekielie di hieko dojü. Pastormia sü u melo phi chücü, mha puo u rütsoko peteko kese tsi tsopfü di tuocü sü mha puo ngupie kemerie zo kecü mhie. Hieko dojü zo derei dojü pevi philie mo. Derei phichümia kro puo merhü se di bacü la, süko kinu mha kekra silie di hieko mhacü ba lo zo shierei mia 40 sü cultural spotlight khuzhü puo chü. Icü sü mia nu Nagamia pfhenei ha mecüko se di Ukepenuopfü za puo chüya le icü mia rhirhi chü kemerieta. Hieko zo shi u ngota. Seyie kekrei puorei sikecü ngu mo, derei nko Tenyimia rütsokoe no mha va kezivikecü pfhenei phre zokecü la, mu meleshü mu u neiko zeviko zeviko ta shie shi idi mia rei New Zealand, Australiamia, süko rei vo di kehou, uko rei nko mhie di kehou zhü kro puo baya. Icü süko süsü rei ngushü. Derei uko sü pfhenei se mo, pfhenei nko mhie di kerütso mo. Casual sü pfheneiko se zhü zo. Derei nko pfheneiu kerütsolie di le stage nu part lie süsü mha puo zevi kreiko di ngulie. Hieko tsu mhara puorei hai di zhapu chülie tuonyü kecü lekemo puo. Mha kecü puo zo derei hikecü puorei international level nu u themia kro puo bu rei hai di, Tenyimia bu rei mhachükelie hauha vi thor a shi di süle. Süla u culture hayo rei pie zhapu chüliekevi puo. U donu tsali chü si sekecü, u Tenyimia tune nunu rei zo, western tune nu rei zo, bazhako se si sekecü, tsiedo bazha rei do nei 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 te. Süla hako geinu, hako se di pie Ukepenuopfü zhapu rei chüliekevi chau sü meya phi bate. Niepuu medo liro, tsie sü situo mo lo, derei Billy Graham Crusade Association, eno haki pecha mo di Billy Graham Crusade puo zeta rei si mocü puo kava si peze tha shie shi. Tsie Nagamia haikecü puo nu, tei puo nu, tsali nu rei, u tuo u traditional dressko se di, morei se morei, zhapu chü pevi selie vikecü süsü, a süsü, tsiedo bazha nu keseko mehoshü, u phe, uko süko sü mehoshü, mia ze kemejüshü, bacü. Mizoram mu Nagamia ha India nu zo kecü kekhotho line nu ba nhie isi zhü a süsü leya. Süla, Kepenuopfü bu khruoshü morosuowe. Thie tsüsü, huoniehuo khrie huo ngumezhiekecü, ikecü zho puo, mia seyie kekreiko ki kreikhrokecü puo baya. Pete ketuo, miapuorei miapuo ki zhakuo mo, cükuo mo, miapuorei miapuo thiya mo. Kenyiu rei kejüu khrie, kejüu rei kenyiu rhu, isiya. Idi kezevi di lhouya. Zierü ngupie, chühuo vor ro, thega puo morei, chükekrei rei, gilie rei, themo khrie, u dzie kinuo deyo puorei se vor, ki bu pete nu petsoshüya. Zha morei, süu pie, kiko nu petsoshüya. Sidi mha kezha cü si sekecü, Zivi sekecü, a nhicu nunu süko sü ngushü di. Puo rhei kri se ha, u culture kevi hapfü ha tuo a le, isi baya. U culture nu, u identity. U pfhe u die, u pfhenyie nu, u zhorülie nu, u identity. Süla, hako la Ukepenuopfü thezie zhü we. No culture is superior nor inferior. Culture puoe no viko, puoe no kekreiu ki suoko ikecü mo. Derei, nko vi hau ro, puo rhei kri za mu puo ma nyiko kecü süsü le. Derei, Christian culture is the apex of all the culture. Kehoumia zhorüli keviu süsüe nu mha pete mho keviu te. Süla, Jisu culture-u pie, u culture-u sa kerei di, mhachü vota tse metha, mha pete mho ta zotuo. Mu sünu sü, die puo pu ba sashü nu cü ro. Work culture thiedzü mhie mo di tsiedo, mha puo, puo rhei kri za par cüzhie. Thiedzü ro zhü zitaya, se ziya. Teiso pipar mo metha setaya. Derei tsiedo zhü menuo cü krakuota. Se menuo cü krakuota. Süsü mha puo ketho tsü bate. Süla nko zhorüli keviko keda di, uko lhou menuoshü ro, zhapu kevi thakie kevi khashülie vi zhü süsü batuo zo. Teicie huo voketa ki süu sü early 70s kite. Pu tsüre cechamia puo keze kiha kiha baya. A rei süteiki LDA kam puo chü di sünu sütuo. Icü nu puo Tenyimia bu tekhu du di training khapie metsütuo idi Chakhesang Angami. Bus puo ki mia 30 bu baliekeviu hire chülie di, sorkari bu hire chülie di, ketsepie Mon, Tuensang, Mokokchung, Zunheboto, Wokha, Peren, icüko peteko petsoshü di uko bu tekhu dupie tsüya. Thekhrü puo nu rüka kese, khinhie ki khujo pie uko va chükezhü ro, lienie puo bu süu sü keseshüya. Mu sümhie di training khapie u tsü, tekhu dushüko, tekhu dushüko mu dzüchako mesakeshüko pete sütsi tsoshü di la votaya shi si. Süsie nu terrace cultivation hauha meyiemia parte. Tsiedo rei puo rhei sikecü puo nu, mia sikemo do, we si se keba. Hakoha rei chükehie pie, Ukepenuopfü zhapu chü mia bu rei mhasi mhanyilie ikecü cha rei ba philokecü süsü ba zo. Tenyimia bu nu mha kekrei kro puorei süsa nyükecü puo le tha. Ura Academy-e vi kehie se peso lhau nu khote. Hau ze di, Ura Academy-e mha kevi kro puo chü salie vi nhie cü puo ro, leshüki, hau rei leshüki puo zo, Ura Academy hall hau rei. Derei thecü zha za di, kepecie za zo shierei, meya za di, thechü kevi puo pie, leshüki kevi puo chülie di, school puo nu sete, college isi votuo, thesi sü autonomous isi vota zotuo. Sicüla, leshüki hau pie Tenyimia leshüki puo chü di Tenyidie nu mha kekra sashüliekevi. Tenyimia rübei zo mo derei Nagamia bu vor sünu phrü di, mia bu rei Tenyidie silie, mu Tenyidie rei chü pekra zashü, isi liro, model school, model college, model university idi rüli rüli di vorlie vikecü. Mu haue nu pie, practical se di leshüki sü morosuo. Science rei tuo, arts rei tuo, commerce rei tuo, music rei tuo, mu hako farming rei batuo, libraryko rei ba zotuo. Derei practical nu sü veterinary la rei, horticulture la rei, agriculture la rei, mhatho nei neikecü discipline kicü puo baya shie süko peteko kesalie di. lesson nunu rüdi, mhacha puo morosa puo nu u kam ngulie vikecü, practical se di, süu sü chülie vikecü. U mharhü puo u nou meya zi, süu sü sede pezita rei vi nhie idi le. Teicie DM pengou shi vote. Reverend Doctor Vesekhoi tetseo, puo di Okinawa, Japan nu ba. Puo pastor puo se vor di, a kinunu cai hie puo, sikra cü hie puo khrie. Idi kerüchü keba ki, Pastor, nieko Japan nu education system ki ga, a ketsoshü. Hu, vi se, nieko ki viko zotuo, hiekoe practicalko ya, niekoe theory pekratalie vi se hu, puo si. Vesekhoe nu pu cü, pastor kepu sü ketho tuo hu, a süsü, puo die pu ze kemethu di puo latuo. A nu khriestamia kenie phichü di mhasilie vi bate. A puo a zuo, n nie kitiekinu vo di merei hiecie, mhacha rei hie, mhakhrü rei hie, mha chü kemesa rei hie. Kitiekinu tho pete mark ba. Mhacha rei, mha pfhemenei rei, mha chü kemesa rei, mha pete mark ba. Hieko bu mha kechü do rei silie, mu mark rei kraliecie, idi puteu. Nko zo, ze kekrei zate, mia practicalko te. Süla, mha u system rei chüpie practical se di, leshüki kevi hikecü puo nu vo di phrülie ro, mha puo moro puo chü di u va kra chü di lhouliekevi do sü, pie petsowa ro süsü vi zotuo mu ikecü a süsü model school puoca nu, morei model college. Puotei huo se di latuo. Teicie die ki puo phite. A puo phichüta rei u tsünu puo, u tsümia kenie, Woodstock Mussoorie nu ba di vor mehoshütuo lieyalie mota. Icü la puo ze khor cü sü Woodstock leshüki sü international school puo ketho vi se. Derei thechü sü, cie khepie kemere puo la khasuo se. U indoor game kro puo baya. Volleyball vüliekevi thechü kenie puo baya, ze playground kezha ba mo. Süsie, u gari kezha rei vor michie, kecü rei keperelie re. Ikecü chü puo nu, meku chü sü, pfütsero ki rei mekuko. Thechü hicü ketsa puo nu, leshüki kevi puo cü, chü ba zü ha. Nko kia tie, haki rei viko cü silie vi mu, kidi chülie mo shi ha, idi a thuo a ketsü baya. Nko, menuota kemo nu, hasie dzevi la, sie kelhoumia dzevi la, mhale di, mhachü ro vituo nhie, thalau, social concern puo. Tsiedo ki, baki rei kramia meshierta, chau meyakuolie kenjüta, mu traffic congestion rei seta, icü sü hai si ba zotuo mu. Nko, kemezhie, mia dzie rei menga, eru, sorkari ki rei pu di, phichümia responsible citizenko ki rei pu di, hau pie, u thuo u rübei chülieketuo puo mia derei. Chau, chü kemeyaliekeviko chü kemeyaliecie, morei a thuo a kele zo shü we. Nala, drainage kepenuo tsa, kolom zha se di pethulieta, cantilever chüpie. Gari kecü bu, ply chüliekevi chülieta. Gari kezhako bu nu, petrol hau nunu, keperielieta. Iliro, süsü rüko zotuo monyü. Thechü lukiya ki, kidepuo flyover se morosuo di, landing chüketuo süsü chüliro. Nko, themia khruohi, themia rüzako tuo nhie, ikecü a süsü rei sa di. Mha puotei lie sa derei, social concern hauha. U leshü mhasi rei zo, derei practical nu, u kelekro puorei sa di hai di, keze, nieko ze kezaya we. Niepuu bu japie, Ura Academy rei tsü, mu merüyakezhako peteko tsü, hauha, n vie, a vie, pete vie, vie rhekecü la, u kele rei keza di, nko ki chü puo shü ro. Tenyimia rübei zo mo, derei hau nunu sede di, Nagamia pete bu rei, Sikeliemia bu pete bu rei, theja ngukelie, u neikelie, Ukepenuopfü za shü kemeyie sakelie tei puo chü thienyü, nieko pezie ho. Reverend Krotso Mero n pezie, no n nounyüko se vor di uko tarhokeshü la, Niepuu bu japie n tsücie. Siro tsie uko diekepu teiu nu kerte mu uko teicie kepra Tenyimia People's Organizationko bu vor di uko sokhrie chüya, uko pezie seya. Tsie thie rei uko la vor di uko donu ba, süla tsie thie liro uko bu diekepu teiu rei se tuo mu di uko peleshü mu süki ze di tsie thie Vice President VP John puo vor uko donu President ze di vor uko donu ba mu puo bu diekepu teiu se tuo mu sümhodzü Eno Peter Sono, Pastor, Chakhesang Christian Revival Mission Church Centre, Chetheba. Puo bu ser di tsali puo chüpie uko va perheishü di diekepu bu ser puotei sekecü chütuo. Jihova tse, puotei kevi hau la, a tsie tsali chüshüketuo ta liro, Niepuu a n vie ikecü tsali puo chüshünyü ba. Tsali hau se di uko YouTube nu rei se di release chüshü sikecü ki themia kekra rei hau rünyülie di Jihova thejü ngupie ba. Mu a thie haidi Tenyidie tsali chükecü ha, mu Tenyidie pukecü ha, a zeu, a seu cha di, puo puotei pete nu a khruohi di vo di, a ro Chakhesangmia te ikecü la Tenyidie ro pu pevilieya mo ikecü ki puo tsali chükecü ki haidi chütuo, haidi chütuo pronunciation pete se di a methashüya, a pethashüya, ikecü la a zeu rei peziekecü rei se di pushüya mu a tsali hau chü di uko pete keze di Niepuu mhodzü nu vokecü sü chünyü ba. Starting. A teisonhie Niepuu siemedzituo, Niepuu a n vie zo. Ca nu a tekecü va puo puo nu rei, Niepuu a n vie zo. Ki rükhrie rükhrie rei a Jisu vie, di kemesa ki rei a Jisu vie, thie sie tsa rei a n vie chü zotuo, Niepuu a n vie zo. Mia thuo a ze metsü a melie shierei, Niepuu a n vie zo. A ze mia peteko a khawa shierei, Niepuu a n vie zo. Ki rükhrie rükhrie rei a Jisu vie, di kemesa kemesa ki rei ya Jisu vie, die sie tsa rei ya n vie chü zotuo Niepuu, a n vie zo, Niepuu, a n vie zo. Jihova tse, peteko pezie. Thank you, Eno Daso Pafeno, Vice President of Ura Academy. Most respected Dr. Uncle Serzule, the President of Ura Academy, President of Tenyimia People Organization, Sir Timikha Koja, today's main speaker, Reverend Krocho Miro, Ura Academy Chatha, different dignitaries, ladies and gentlemen. I am so honored to have this opportunity on behalf of the TPO executive to share a few words with the Ura Academy Authority that the Tenyimia people need a strong common language which can learn and speak by all the Tenyimia people across the different geographical state boundaries. Firstly, I, on behalf of the TPO executive, want to thank the Ura Academy Authority for taking all the trouble and helping the Tenyidie to register in the UGC. It is a very big achievement for the Tenyimia people as a whole. Firstly, I apologize that I will not able to speak Tenyidie. Therefore, I ask the honorable members to allow me to say a few words in English. So, here what I want to share is, whenever we, the TPO executive, get together, we all know that Tenyimia organization is very much unlike other social or political organization. It is the organization for the people of one ancestor, one root, one people organization. But when we come together as one people, we cannot have official meeting in Tenyidie, because especially the Tenyimia people who are living in Manipur, they cannot speak, so that English become the official language of the Tenyimia people whenever we have meeting. So therefore, here I, on behalf of the executive, want to urge the Ura Academy Authority to see the need that Tenyimia people need to have a strong common language. Tenyimia people is one root people, one ancestor, but due to lack of having a strong common language, we can have a strong community, strong unity as people expect on us. Therefore, so I want to give a few suggestions. Yeah, in fact, I have not seen the detailed program, but on the day before yesterday, my president, Sir Timika, request me to say a few words, to share a few words with the Ura Academy is organizing one program. I sincerely say that, sir, in this Tenyidie program, I will not able to say Tenyidie. But he can say that you can share few words in English. So with that encouragement, I'm standing here today. So here I want to place a few suggestion upon the Ura Academy Authority for the interest of the entire Tenyimia community. Yeah, at the moment, the Naga people need a common Naga language other than English and Nagamese. But Naga people have different tribe speaking different language. It's very difficult to set up a common language. So here we, Tenyimia also, what I feel, sometimes I just share in the media, I used to give suggestion whenever we get together. It is not very difficult, the Tenyimia people, to have one language. We have so many similar words. For example, rain, tirü, or Poumeko teirü. For example, sibo, we call sebie. We have likewise, we have say, when we speak, it hear different, but when we see word to word, we have so many similar words. So while working with TPO, I also one of the Poula Holy Bible translation into Poula, the convener of Bible Translation Committee. So while translating the Holy Bible into Poula, I have seen that the Poula also having very many similar word with Angamis. So therefore, yeah, now we have got Tenyidie. But Tenyidie are vastly speak by only Angami and Chakhesang, and the people, Tenyidie people living in Kohima. Whereas the people of especially Mao, Poumai, Maram, Tangkhul, Inpui, they are very stranger to learn Tenyidie. So in order to make all the people of Tenyidie people, all the Tenyidie people to attract, to desire to learn Tenyidie, I want to give a few suggestions on the Ura Academy Authority. So if the Ura Academy Authority can create a space which can accommodate the other Tenyimia brothers' tribal language in the Tenyidie, that will be attract other Tenyimia also to learn Tenyidie. That's what I want to suggest. So English is the policy of adopting and accommodating other language. One very word of Poula is in the, you can find in English Oxford Dictionary. That's called muzi, mazi. Mazi means is drunk. How it caught? During France labor, one Poumai man, while working in France, there he couldn't attend the work. So the supervisor of the company asked the man to come and work. That man said, "Mazie, mazie." So he couldn't understand. He asked some interpreter, "What do they mean of mazie?" He said that mazie mean drunk. So he noted it down. So now one Poumai language also in the Oxford Dictionary, M-U-Z-Z-Y, muzzy. That is, we found one Poumai language in English Oxford Dictionary. So how the English become a global language? Because it has the policy of adopting accommodation of other language. So it called, English called a living language. So whereas the Greek and Latin are called dead language, it couldn't make a global language because they are refused to adopt and accommodate other language. So likewise, if our Tenyidie authority, Ura Academy authority, are ready to accommodate other Tenyimia brothers' language in Tenyidie, I hope that Tenyimia people will interest to learn. So if what I think, want to suggest is that Naga does not have common language. If the whole Tenyimia 10 tribe are speaking one language, it can become a Naga national language. By God's grace, Tenyimia people living in the heart of Naga inhabited areas. Again, also, the capital of Nagaland state is in the Tenyimia country, in the Tenyimia area. So in this important area, if we whole Tenyimia tribe are speaking one language, Tenyidie, so-called, if we develop Tenyidie, and if we make them learn all the Tenyimi people, automatically this can become a Naga national language. That's what I feel. That's one point. Another point is, here I want to request and suggest that Ura Academy Authority, that Tenyimi children living and studying in Kohima must make it compulsory to learn Tenyidie to some certain standard during high school. So I also, I could not learn Tenyidie. I'm here about 30 years now. So I wish that one of my children, some of my children are taking the Tenyimi subject and learn Tenyidie. I used to tell my children, if the teacher call for to learn Tenyidie, instead of going for other alternative language, you opted for Tenyidie. So one of my son is very interested to take Tenyidie subject. So when he go to school, the teacher asked only Angamis and Chakhesang to go for Tenyidie subject. So he could not go because he feel shame to go with Angamis. So if the teacher asks, Tenyimi children will take Tenyidie, mean if all the children study in Kohima, make it compulsory to take Tenyidie up to some certain standard. I think this also will bring more unity, and we can develop Tenyidie. We can more, this is what I want to suggest one point. And another point is, we Tenyimi people are occupying the large areas. In Senapati, only inhabited by Tenyimi people. In Tamenglong also only by Tenyimi, Liangmai, Zemei people, only Tenyimi people. And we have got Peren, we have got Chemio, and we have got Peren, Tamenglong, and Meluri. Those area are hardly learning Tenyidie. If the Ura Academy Authority can identify some school and select some school and sponsor by foreign teachers and let the student learn Tenyidie. After some years, I think Tenyimi become more popular and we can be a more the common language of the Tenyimi people. Yeah, it is in the initial period, we may spend a huge amount, but I think that will help the Tenyimi people to have a common language. That's I want to give one suggestion. Therefore, so, I just, after coming here, this my topic, it is need to share in the seminar before, but in the first program I couldn't attend, but as say, one of my Poumai Literature Committee, Dr. Ngopani, he suggests that, yeah, it is our Poumai language also, the children are studying from KG to class 10. They are writing Poumai, Poula in such a. But if we keep on trying, one day or in the future, the language of Tenyidie can register in the Manipur University. So when it, Manipur University, that the government can appoint Tenyidie teacher. That's I want to give suggestion. So language is a very important for Tenyimi people to become stronger. So Tenyimi people, especially I want to ask the Angami people, you are the big brother of Tenyimi people. So all the development to go the Tenyimi people forward, the Tenyimi people are depend on Angamis. Is the Angami brothers taking the more initiative to develop Tenyidie, that will bring, can make more stronger to Tenyidie. So as I'm married to one Phom lady. So in the eastern side, early, the Aos try to popularize their language. They are taking the Ao Bible. So whenever the eastern people go to Mokokchung, they don't speak Nagamese. They only speak to them in Aos because they want to make the people to learn Ao. Whereas here I want to just, even if we don't also, if Angami people try to speak to us in Angami, instead of communicating with Nagamese, our language, I think the whole area, the whole people living in Kohima will speak Tenyidie. That's what I want to suggest. So there, I couldn't say much. So I want to just, because this is a Tenyidie program, to develop Tenyidie, I want to play this few suggestion. If the Ura Academy authority put it into the account, I think that in the future, the new generation of the Tenyidie people will have more unity, more closeness, and will become a very strong community. Because even if we are don't much strong also, the other people, the other Naga community are look up at Tenyimi. So in Tenyimi, we need to build Tenyimi for the better of whole Naga people. Thank you. I'll just conclude my speech from here. Thank you. Thank you, Vice President, Tenyimia People Organization, for your valuable suggestions, sharing your concern. We will note all your concern, your suggestion for the futures program. Uko kehouchieu puo thala nu kerta zhie mu teicie hau nu kehou kemeyie se puo, Ura Academy-e merü vorkecü u Tenyimia Literature Committee Boardko ze di kehoukenyü puotei kekra le vor derei chülie mo vor di cietie, bahurei uko kepethau Dr. Zavise mu kepethau Vimedo unie teamko ze di thie uko Tenyimia Literature Unionko kehou mu kehou hanu ha Literature Union kekreikecü 12 puo vor di kehoulie. Mu hauha Ura Academy dze puo thie chülie we. Mu themiako uko diekepu tse pukeshü kemhie di keze uko mhachü voketuo la mha kerüchükecü hauha meno thorte we kecü themiako puo u nou se di sürei pu ba mu keze di uko dictionaryko rei chülie di keze uko ve, uko Ura Academy u Tenyidie hako promote chü vo morosuo we kecü nunyü kekra kepulie. Sikecü la teisozha hauha uko la meyie se zhü puo we. Siezü kehou hanu nieko kehoupuorei pukeba kemhie di kemerei donu rei vor di uko kehou pevi seshü, kepfhenyü shü, mha kekra se ketarhoshü, zapu chükeshüko la vorkecü peteko program nu u za keba peteko rei pezie mu vor kepekokeshüko pete rei kepezie süsü a Ura Academy keseko za nunu pushüya we. Uko sidi, tsie thie kehou diebou liro, dieu u sie petekeshü, u sie kekhro lakeshü, uko dieu geinu lhou vorzhie mu dieu geinu lhou sashü mokesuo, uko mha kedipuo chülieta shi, mu chüshü morosuokecü hauha, kemeyie hako se di kehou tha, mu sodu keba thepfü di puote ki kehou kenieu kehou latuo, mu kehou kemeyie hanu ha uko kepethau Dr. Kedolhoulie Belho, Associate Professor, puo bu die pushütuo mu uko kepethau, uko President Dr. Shürhozelie bu ketarhoshütuo. Sodu kehou kemeyie hanu ha uko nuonuoko cietie Tenyidie nu kekhotho, tho kekra tho ngukelieko rami khapie tsüshütuo. Sikecü la kehoupuorei le ba di sodu kehou kemeyie hanu ha la vor kepekroshücie di a se peteko rei ki pesishüya mu kieshüya. Uko sidi kehou thelau nu tsali kechü kro, kerükrü tsali, uko thepfhe kro bu sier di tsali chüshü, keze mechü tsali puo chü, kecha chü sidi puo thela chü votuo. Nieko pezie rei sierlie mo. Thepfhe kro. tsetuo, tsali puo tse situo. Thank you. Thepfhe kro uko pezie we, uko vor di Ura Academy za nunu tsali chüpie uko peteko shüyakezha kro kevitho puote hako. Sidi uko thela tsali a ze volie, Ura Academy tsali khu dieu, uko tsali krütanie bu se di uko chathashü. Sidi uko keze mechü tsali chülie ro thela kechau uko Pastor Khriezosetuo Kire, Pastor CRC High School Area, Kohima bu kecha chüshütuo. Süsie uko pete kehou tsilie ro pa di keze cha hie batuo, pete uko rei kepekroshü morosuo. Tsali khu die, uko pete sie thalie di keli latuo mo. A kelakelieu no, a ze menuo zo volie, a n khie ki ba siro, mha keprei chüta zotuo. Ura Academy, itsie kepra kehouyakezhau nu a kemekrie di vor mia sie ki ba shü di mia pfhe rünyüshü di, a thuo a medo ki lalata, sikecü chüya mu, u kehou nu Niepuu za vor liro Ura Academy program nu vo zü süu silie, uko pethamia süu pushü, ecü pie se di keza lashü siya. U kehoumia tsüphrü kropuo, Pastor, Ura Academy n kiya me icü la mo, derei uthuo kie se volie a zo, nieko rei süu chülie rei vi ho di u kehou nu rei pu baya. Tsiesü, puotei kevi hau nu ha, a bu rei vorliekevi cha khrükeshü la Niepuu rei pezie, mu Ura Academy rei pezie kecü sü rei pie pushüya. Uko kenou rhei balie di, a bu kecha puo chüshütuo me siro. Tei kijü chükeshü, puo gei ketuo mha peteko pethe pelhoukeshü, hieko Puo Jihova. Kephouma nunu hieko rha mu kelakelieu, hieko kelakelieu Niepuu Jisu Khrista. A Niepuu no kijü nu hieko mhi pie ngulieyakezha, tsiu ngutsoliekelho pete rei no chüshü. Derei mhatho pete donu shierei themia ha pie n keneitho chü, kekreilamonyü hieko n rhiu nunu chüshü isi. Mu Niepuu Jihova mha kekrei mo, derei themia ha n rhiu nunu chükeshü la, hieko bu keze seyie rei chü, mu kijü nu keba ki rei n zhapu mhatho chü morosuokecü, no n medo vi di mhasi theja süko pie se di hieko tsüwe. Nagamia mechüu idi leshü ro, no Niepuu kidepuorei hieko khrie mu hieko ngumezhie shi. Derei Niepuu südonu shierei bahurei, Tenyimia ikeshü ki no mia ki rei hieko khrie pekreikuo kecü sü le di kethezie khapie se di n tsüwe. U krünuoko, u krü tsanuoko, kedietho, kemiatho zho la, Jihova theja rükrükecü bu vor di thie hieko tsoliewe. Thie bahurei, a tuoi di nhicu khriesamiako bu rei, u krü ketsi kevi kedietho kemiatho zo süko sü rükra mota mo, süu gei theja bakecü süu le pezha di lhouliekevi, no nunu sürei pie se di thie khriesarü chü di Niepuu Tenyimia chükeba peteko rei tsüshükelie chüliecie. U krütamia kevi, u krünuo kevi peteko la n pezie ho Niepuu, no rhei kecha, kesürho theja pie se di uko tsüshülie. Tsiezhü themia kekra rei vor di hieko nu chü pemvü ba, themia kekra rei u chü mo mezhie la rei vor ketsolie mote. Derei no japie u chü ba nu rei u tsücie. U krünuoko mu u krütamiako bu rhei kechau chü di cierei hieko la cha, hieko nu chü pemvü, hieko tahi tarho, mu hieko chatha voshüliekevi, no theja kevi pie u krütamiako, u krünuoko peteko rei tsüshükelie chüliecie. Tenyidie, Niepuu rüpfhünuoko, no japie uko tsülie. Mu sidi uko bu mhasi kitatie, o Niepuu uko rhie chü di vi kehie, mu Kepenuopfü khrü keprei do, kedietho kemezhü, Niepuu süko sü uko kelhou nunu thapie se di, thakie kevi chüpie, rüna kekreimia, seyie kekreimia rei pengushülieketuo la, no japie se di Niepuu Jihova kephrünuomiako peteko rei tsüshükelie chüliecie. Tsiezhü Niepuu, o Niepuu Jihova Ura Academy, pede rüchü, va 55 kehou therie hauha kehouliete, mhachü khriekelie peteko la kethezie pie se di n tsüya. Medo liro hieko sodu mu kenunhieko rei kepekro sa votuo. Niepuu mhatho chie chüpie keba peteko mho gei no ja shükelie chüliecie. Themia bu program hako ha ngushü di u nei u nou mvü mu Niepuu Jihova u hü se vor, Niepuu Jihova kepekroliekevi theja pie se di sodu kenunhie program chüpie keba peteko mho gei chüshükelie chülie. Tsiezhü Niepuu u krütamiako geinu mha kevi kekra siliete. Kerünyü mia rübei chüta monyü hieko bu rünyükelieu se tuolie. Mu Niepuu vor kezhütatie petsü di süko medzikelie mu sidi mhathoko chü pezhakelie no theja khapie se di rünyükelie peteko mho gei chüshükelie chüliecie. Hieko mhatho peteko nu hieko khruohikeshüko la kethezie pie n tsüya mu. Tsiezhü thechü haki hanu la se di ki ba zü kekreikecü nu vota rei Kemesa Ruopfü pie hieko ya chükeshü bu hieko peteko ze tuokelie chüliecie. Kethezie pie n tsü di n ki kekhruo theja hako ha cha lashütuowe. Amen. Peteko pezie ho. Phichüko khor haki nu uko mia rhei rheituo ho. Vorkeba phichü kehou krütako pete khor le. Uko puotei hakecü ngu re se mu. Nhicu khriesako ba, sikra krie ketha ki phichüko keze di mia rhei rheituo. Nieko lo chükebako va puo meza shü ro vituo. Phichüko kehou krütako khor le. Uko keze di mia rhei puo rheituo mu.